Бу күннерге аммага бәхис түгүлүн үрүн көмүш шаарден нучча бильярдыгар хагас турнир болан аста. Күрәгы Федот Потапов атынан культура кинайтен устагы спорт комитет илән сагалан ыттам салгы бутугунан келер материалга. Күрәх үтү гәскә кубулуян быйыл намно бәхис түгүлүн ыдыллар. Орукку сылларга амма нәһилегенәре тахымгар болар әбит боллагына билигин нәһилектерден әмие кәлән кыттыналар. Бихи жоммут эми бу спорттан халсы бакара хыллата оңулар. Онан тон нәһилектерге эми оңулар. Бу хорох нәһилектерге бихи луспы нәһилектерге даже эти доктор төлбелер кеддилер зоналар көртөйлөр. Бедрин комплекс спортдагылар килдерелер. Быйылгы күрәк главный судьята Гаврил Захаров күрәхтәһи опсай балаһынятын букурдук быһарда. Үстү партияның оңулар, икки партияны кайдылар данада кайы берилдер. Урататы ден былырын бихи личный первенство оңорбупут. Быйыл булана парной командный онтут. Болугур нәһилеген лохтау Владимир Савинов бильярд көрүңөнөн жарыктамыта уантан тахсасыл болбут. Санатан аттаха кене былырын ытыллыбыт күрәхә 2 бачоттах месте атиксибиде. Хүддә шугай дигән, азартны. Да. Спокойно айнына. Эти дәрәҗә тренинг кайыкка бара диген. Үҗе жарыкта хәм бара диген. Бу көннәргә 2 көннәк күрәхтәһи түмүктәнән кыйлах быһарылыга. Маны тәңе бу спорт көнүңүн сәңәрәчиләр бильярд федерациятын тренер соруктах сүбә мунья хакыттыктыра. Тамара Бачугурова, Илья Лыткин, Саха телевидениете, Амма.